Doğanşehir Topraktepe köyünde acil yıkılacak olan evleri yıkıyorlar. Yolların üstüne de düşme ihtimali olanlar. İşte şu an durum bu. İnsan canını tehlikeye atacak evleri yıkıyorlar şu an. Ortadan kaldırıyorlar. Tarih 27 Şubat 2023. Saat 14:16. Ev eşyalarıyla beraber yıkılıyor şu anda. Hiç içinden bir şey çıkarılmadı. Zaten evden de eser kalmadı.